Bukan alis berputih. Oke, boleh HP ini. Bukan bibir bergincu yang kudambakan, gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu. Èsyuting pana lagu. Oh, bâci' aku. Mon karo maburu ayat bân hadis ku naik rèna ka pana lagu. Manglo ko' YouTube video nya'-bânnya' ollèna nyanyi kabbhi ko'. Dhâddhi bâghellâ' masalah rahmat, masalah solat, jhâ' tadâ' maso'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Habibana wa sayyidana Hadratal Habib Zidan bin Abdullah Al-Hamid. Yâ, salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ridho, jhughân jajaran para alim, para ulama, para kiai sè hadir, nyo'on sapora, dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, lurah setempat, beserta aparatur èpon, dan seluruh hadirin hadirat, secara istimewa Jam'iyah Muslimat Nurul Hidayah, lingkungan Tanjung Mangli, Jember, yang pada kesempatan kali ini mengadakan ihtifal bi Maulidin Nabi. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan èmolja'aghi Allah. Juga bapak-bapak muslimin yang juga turut hadir. Mandhâr majelis mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ lân-jhâlân kaulâ bân ajunan sareng Allah èpasalamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong dhâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â apolonga kaulâ ajunan bânnè coma è Mangli bisaos, tapè sampè' ka akhèrat pagghun apolong dhâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, Samoghâ'â dhâddhi wasilah, dhâddhi perantara kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn ka'dinto èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy narakana Allah. Bân ka'dinto merupakan kaontongan sè palèng rajâ. Siapakah orang yang beruntung itu? Kata Al-Qur'an, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Orang beruntung itu nanti adalah orang-orang yang dijauhkan dari neraka, lalu dimasukkan ke surganya Allah, maka itulah orang-orang yang beruntung. Nah, kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ nèka sè èandhâllaghi sèttong. Ponapa sè èandhâllaghi maso' sowarghâ? Rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ bân ajunan nyèmpanga dhâri naraka nèka andhâlna sèttong. Ponapa? Syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan kali ini tentang rahmat dan syafaat. Dan apakah rahmat dan apakah yang dinamakan syafaat? Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Hai hoi, hai hoi. Adâ' sèntar bânnè kèng ngajhi yâ, dhiyâ. Kèng penasaran. Jhâ' ghulâ pan lèbât pas èkoca', kènè' èko. Tong satambâ èko foto, wi. Bocci. Lerres kèyaè èko. La haula wala quwwata illa billah. Ma' ta' parasaan sè ngoca' lerres kakè. Bukan kecilnya, tapi rasanya. Orèng pelekkèk bânnè bi' tolangnga sapè sè rajâ rowa. Tolangnga ko' kerrèng sè kènè' rowa. Tolangnga ko' gerrâng, ghi. Orèng pelekkèk bânnè bi' tolangnga sapè makè rajâ ta' mapelekkèk. Kèng mon tolangnga gerrâng sè nè'-kènè' rowa mapelekkèk. Makè nè'-kènè' mon nyellek. Oh, laguna. Oh, langsung lagu. Ayo. Ta' èkabâlâ apa ghellâ'. Jhâ' nongko ta' osa ceramah langsung nyanyi, pe, ha? Langsung India. Ayo. Mènta'a lagu sè laju apa sè anyar? Sè anyar ghi' lo' keluar. Arè' pamolè kadâ' itu. Empiyan molè kadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lagu sè laju ghi. Laguna dâ' iyâ, yu. Hah? Komar India bebek gelombang. Mayu lari request lah. Ta' osa pangajhâna Sunorkes bhâi satèya. Ayo, mènta lagu India, mènta bebek gelombang, mènta lagu apa polè, mayu? Mayu. Marè mènta lagu pola bâdâ sè mènta kabin, pang kabin, nah, ta' mentong, ah. Bâji' aku. Ku teppa' karè ngapa mang diri, ya? Mon nemmo orèng ghântheng, pas dâ' iyâ, gitu. जहाँ तक प्यार करने को तुम्हारे सनम। Allah, teppa' karè ngapa dinna'? Allahumma sholli ala Muhammad. Lagu tadi yang saya bawakan itu aslinya India, cuman sudah diindonesiakan dua kali. Satu, dibawakan oleh abang saya. Burung-burung. Ta' parcajâ kakè. Wis, dhâggi' bâ laguna, ngajhi ghâllu. Ngajhi ghâllu, wis. Kaulâ bân sampèyan ada dua yang diandalkan. Satu mengandalkan rahmat, kemma rahmat? Mengandalkan rahmatnya Gusti. Yang nomor dua, mengandalkan. Wis, nèka pembahasan kita. Dua nèka kunci, dua nèka kaènga'è. Kaulâ abahasa dua nèka. Napa sè ènyamaè rahmat, napa sè ènyamaè syafaat. Dua nèka marè, insyaallah mon tong-ttongnga sajjhâm pangajiân marè pokol 5 dhâggi', ngghi. Siap sampè' pokol 5? Siap ta' molè sampè' pokol 5? Siap toju' sampè' pokol 5? Siap ta' jâgâ sampè' pokol 5? Siap adântè' pokol 5? Dântè' pokol 5 engko' molè, ayu. Ini ghu ta' bârâs pidato sampè' pokol 5. Mon sampè' 3 jam, jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel, ro, boy. Hah? On-laon. Malè sampè' pokol 5. Kok èpalaon, nah? Bapak, Ibu, hadirin yang dimuliakan Allah. Korang santa'. Dâ' iyâ binè'an jâ lakara. Mon èpalaon mènta santa'. Mon santa' èro palaonan. Ih, sebel deh. Pon, Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, perhatikan, perhatikan. Empèyan pala ta' apala ka hadis, ma'nana kaènga'è malè lagi. Bagaimana firman Nabi, bagaimana sabda Rasul? "La yadkhulul jannata ahadun minkum bi'amalih." Tidak ada di antara kalian yang masuk surga dengan amalnya. Sampèyan itu nanti tidak akan masuk surga dengan amalnya. Sampèyan tidak ada yang masuk surga dengan sholat. Tidak ada yang masuk surga dengan puasa. Tidak ada yang masuk surga dengan mengaji. Tidak ada yang masuk surga dengan sedekah. Sahabat itu tercengang, "Loh, masa tidak ada yang masuk surga dengan amal?" Lalu sahabat tanya, "Wala anta ya Rasulullah? Apakah engkau juga tidak masuk surga dengan amal?" Jawab Rasul, "Wala ana illa an taghammadani Allahu birahmatih." Saya pun tidak masuk surga dengan amal. Tidak ada orang masuk surga dengan amal. Saya pun tidak masuk surga dengan amal. Illa an taghammadani Allahu birahmatih. Kecuali Allah memberikan saya dengan rahmatnya. Kecuali Allah memberikan banyak rahmat kepada saya. Ta' kèra maso' sowarghâ kalabân amal. Sampèyan sè abhâjâng, bhâjângnga sampèyan ta' kèra maso' sowarghâ kalabân bhâjângnga. Sampèyan sè apasa, sampèyan ta' kèra maso' sowarghâ kalabân pasana. Hadirin, coba diingat-ingat. Hadis nèka mon èpèkkèr bi' ghulâ bân sampèyan seakan-akan enga' sè ta' cocok, ngghi. Ghulâ bân sampèyan soro bhâjâng, tapè ta' maso' sowarghâ kalabân, èsoro apasa, tapè ta' maso' sowarghâ kalabân. Justru dhâbuna ulama, hadis ini kabar gembira bagi kita. Ghulâ bân ajunan cè' ontongnga Nabi Muhammad menyatakan, "La yadkhulul jannata ahadun minkum bi amalih." Sampèyan tidak akan masuk surga dengan amal. Hadis ini sangat menggembirakan, hadirin. Cè' mabhungana ka ghulâ bân ajunan. Ketika ghulâ bân ajunan ta' maso' sowarghâ kalabân amal, tapè maso' sowarghâ kalabân rahmat, nèka nunju'aghi ghulâ bân sampèyan budiyân sangat banyak peluang untuk masuk surga. Anapa? Torè. Kalau kita masuk surga dengan amal, mon ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ kalabân amal, ghulâ atanya, amal sè ka'emma sè èghibâ maso' sowarghâ dhing sampèyan? Ayo, terima. Mulai temmo ghi', yai mè' ta' ètemmo jhâ' empèyan sè abhâjâng, mara ètemmowa. Ayo, empèyan abhâjâng. Abhâjâng. Abhâjâng dhuhur bârâmpa raka'at? Empa' raka'at. Bhâjâng maghrib bârâmpa raka'at? Tello'. Sobbhu bârâmpa raka'at? Mangkèn ghulâ atanya'a, ketika sampèyan abhâjâng, serrèng napa bhunten bhâdhânna sampèyan abhâjâng, tapè pèkkèranna sampèyan pagghun bâdâ è lowar bhâjâng? Nah, èngghi kabbhi, kan? Betapa sering kita itu lupa dalam sholat. Tor kadhâng ghulâ bân sampèyan HP nèka èlang, èsarè lo' ètemmo, dâ' emma HP ya. È-miss call maso' tapè tadâ', dâ' emma HP. Sarè ka jeddhing tadâ', sarè ka kamar tadâ'. Tako' ta' nyapo' dhuhur, audhu' pas abhâjâng. Allahu Akbar. Adhu, èjjhuk ka sepeda. Mulai takbir sampè' salam sè èkaènga'è bânnè bhâjâng, tapè èjjhuk ka sepeda. Betul? Toman sampèyan abhâjâng kaloppaè ghuring jhuko', kaloppaè ta' èbâta' ghâllu. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, adhu, jhuko' kaloppaè ta' èbâta'. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tarètan mabiyun, tarètan akhirnya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, adhu, potton kana' è mennang cè' lara. Nèka bhâjângnga sampèyan. Betapa sering kita sholat duhur lupa rakaat. Allahu Akbar, ollè tello', ollè duwâ'. Toman sanèka sampèyan. Bhâjâng nga' nèka sè èghibâ maso' sowarghâ. Bhâjâng nga' nèka sè èghibâ maso' sowarghâ. Pasa ka'emma sè èghibâ maso' sowarghâ, ghulâ bân ajunan. Kita berpuasa hanya menahan makan dan minum. Sementara kata Rasul, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'u wal 'atas." Banyak orang berpuasa, dia hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Coma lapar, coma arjhâng, pasana ta' dhâddhi pa-apa. Anapa? Polana sè nyegghâ coma dhâ'ârân, rasanan tatangghâ pagghun. Jhelling maksiat pagghun. Èngghi napa èngghi? Lebih-lebih anak-anak masa kini kalau sudah waktunya asar itu bulan Ramadan, wah, tar ka embong rajâ. Dâmma kana' ngabuburit. Ma huwal ngabuburit? Ngabuburit nèka nyarè malem neng-enneng ro' parapatan, neng-enneng ro' pertigaan. Rèng binè' sè lèbât ngangghuy calana legging. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit napa? Sè binè' lèbât sè lakè' ngoca', "Rambutnya terurai rapi, bengkongnya raja sekali, membuat kacong berdiri." Pasangan nèka sè èghibâ'â maso' sowarghâ. Atarawi ghulâ bân ajunan, tapè tarawina ghulâ bân sampèyan. Mon imamma abit, adâ' jema'ana la. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. È budi ngoca', "Billahi, Bu, malem ta' abâliyâ kèya." Bânnè karo sè ngodâ, bâgi sè towa kalowar dâri masjid. Ora ana. Ora ana. Arapa, Pak? Lulusan di mana, Pak? Arapa, Pak? Habis. Arè asam urat. Jadi ngaki kan. Ora ana. Sè ngajhi kemmè kakè. Mon ta' kowat jhâ' nendhâ abâ'. Oh, sengaja. Ghulâ jhâ' cengngeng ngara, ghântengan aslina itu, Mas. Janda. Yuk, janda. Mon janda tulis tang nomor HP 0823. Lanjut marèna pangajian, marèna pon, yuk. 0823. 32 nampak satu, nampak semua. Ghulâ aghâjâ', makè pangajiân ngoca' janda, janda rowa aghâjâ', aslina kassa' karo ècolo', yu. Mon atè ghulâ jhung sara'an. Pon, lanjut. Tarawi ghulâ bân sampèyan è man-ka'dimman nyarè sè ghâncang iki. Mon imam alaon, tolos dâ' makmum maka. Haram karè katello'. Sè cocok bâdâ nga' è HP ru. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ah, mon nga' jâ cocok. Cuman jâ bânnè karo kèng makmum masih bingung. Makè malaèkat repot. È bâdâ emma' arè ètolès sanja. Ca'na malaèkat èttonga. Tapok colong marè jâ. Torè. Ibadah sè ka'emma sampèyan sè èghibâ maso' sowarghâ. Ayo. Ngajhi ya lè-mèlèyan ghi. Ya mungkin kèyaèna pas ceramah ongghuwân ro, bu, ta' èentarè, Ka'. Ta' èentarè, ghulâ kala èentarè polana ampon nyanyi India. Arep ella jhâ' ngalèng biar buka kemarin. Ta' parcajâ, coba Nahdlil Yasin pas ceramah bahas hokom. Naraka jahannam. Ta' molè ghâlâddhung. Ma' molè, yu. Apa, Cong, anyar dâpa' la yobâr, kok. Coba ghulâ pidato, pas ngocol, "Janam dikalo nget gai buria, yaha, hoyaha, hoyaha, hoyaha." Ah, dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma, ghu ta' sè dâteng jiyâ, Na'. Na' jiyâ sè èghibâ'â maso' sowarghâ. Torè, ibadah sè kamma sè èghibâ'â maso' sowarghâ. Ngajhi Qur'an ghulâ bân sampèyan coma ngala' sataon sakalèyan, pas anètto. Èngghi. Nèka ngajhi lè, kèmon bâdâ emmik, kèmon dâ' emmik haram ta' adarusan. Torè, ibadah sè kamma sè èghibâ maso' sowarghâ. Makanya berita besar, bahagia yang besar ketika Rasul menyatakan, "La yadkhulul jannata ahadun minkum bi amalih." Sampeyan tidak akan masuk surga dengan amalnya. "Wala anta ya Rasulullah, wala ana, illa an taghammadani Allahu bi rahmatih." Saya pun tidak masuk surga dengan amal, kecuali saya diberi rahmat oleh Allah. La, pan sanèka ghulâ bân ajunan, tinggal makè ibadana ghulâ bân sampèyan pas-pasan. Tinggal makè ghulâ bân sampèyan bânnya' kalèro. Sè pentèng la atoro' oca', soro bhâjâng, bhâjâng, soro pasa, pasa. Mon ollè rahmatta Allah ghulâ bân ajunan, jhâ' kobâtèr, pagghun maso' sowarghâ. Allahumma, Allahumma. Hadirin, dulu ada seorang ulama. Diceritakan dalam kitab-kitab tasawuf, ulama nèka ibadah sè abiddhâ 70 taon. Berapa ibadah? 70 taon ibadah. Ta' pernah maksiat, memfokuskan diri ibadah kepada Allah. Berapa? 70 taon. Abiddhâ 70. Setelah nyampe di akhirat, dihitung amalnya, ditimbang di mizan, dihisab lalu dihitung. Ternyata ghânjhârânna bânnya', dusana tadâ' sakalè. Jhâ' 70 taon ta' maksiat sakalè, Ka'. Lakar zuhud, uzlah, wara', selama 70 taon ajâgâ hubungan kalabân Allah, nyimpang dâri manossa, ajâgâ hubungan ka Allah. Ètèmbhâng è akhèrat, è mizan ètèmbhâng, dusana tadâ', amalla bânnya' amal bhâghussa. Maka bi' Allah èpakon, "Malaikat, masukkan hambaku ini surga dengan rahmat saya. Masukkanlah ke surga dengan rahmat saya." Kèyaè nèka pas mator, "Pangèran, dân ghulâ ibadah 70 taon ka'dinto abit, Pangèran. Dân ghulâ nyo'on, bânnè dân ghulâ ta' endâ' ka rahmatta ajunan. Kèng dân ghulâ terro tao hasèlla dân ghulâ sè ibadah. Ta' langkong ghulâ pamaso'aghi sowarghâ kalabân ibadah sè 70 taon. Jhâ' pamaso' sowarghâ kalabân rahmatta ajunan. Ma'lè ghulâ tao ka hasèlla ibadah ghulâ sè 70 taon." Allah pas makon malaèkat, "Malaèkat, ibadana ulama sè 70 taon jiyâ, coba bhândhing bân tang nè'mat bi' engko' sè èbâghi ka ulama jiyâ. Bi' engko' sè èberri'i nè'mat, molaè odi' sampè' matè, ka tang nè'mat sè èbâghi bi' engko', coba tèmbhâng bân ibadana salama 70 taon." Hadirin, saamponna ètèmbhâng, ibadah 70 taon dâ' ka Allah èbhândhing kalabân nè'mat duwâ' tèngal. Duwâ' tèngal. Sè laèn ghi' ta' ètèmbhâng, nè'matta kopèng ta' ètèmbhâng, nè'matta lèsan ta' ètèmbhâng, nè'matta èlong ta' ètèmbhâng, nè'matta tabu' ta' ètèmbhâng, nè'matta jantong ta' ètèmbhâng, nè'matta nyabâ ta' ètèmbhâng. Ètèmbhâng kalabân nè'matta tèngal duwâ'. Ternyata ibadah 70 taon, jhâ' sakènga èghâbây poropan nè'matta tèngal sè duwâ', ka'dinto ta' cokop, pagghun ghi' rajâ'ân nè'matta tèngal sè èparèngaghi Allah dâ' ka manossa, hadirin. Nè'mat tèngal nèka, lho. Coba bayangkan, ghulâ bân sampèyan èberri'i tèngal sè omor 50 taon èangghuy, lo' nangghina cas. Ta' lowang pajek. Èngghi. Sala èberri'i duwâ', mon sèttong songkan bâdâ cadangan. Sala duwâ' bâdâ è adâ' kabbhi. Sapè nèka èberri'i duwâ' mata, kèng sapè matana bâdâ è èrèng. Bayangkan mon pas manossa matana bâdâ è èrèng. Sè palèng ta' paju rèng juwâl kacamata rowa. Mon pas mata bâdâ è èrèng makè duwâ', ghulâ bân sampèyan sè adhâ'âr rèpot. Yâ, empa' ètegghu tako' bertolang èkakan. Tegghu dâ' iyâ kakan. Hadirin. Wahahaha. Bânnè ghu ta' nè'mat, yâ. Sala tèngal nèka nè'mat. Èberri'i pangaman ghulâ bân sampèyan bulu kèjhâ', èngghi. Yang setiap saat bisa akèdhep. Akèdhep otomatis. Lo' nangghing pakèdhep bi' empèyan. Toman mèkkèr mon pas akèdhep nangghing pakèdhep bi' empèyan. Sakejjhâ'. Tapè enten, kan? Ta' ghi' endâ' iyâ empèyan, akèdhep dhibi'. Pas ghi' èberri'i bulu kèjhâ' pangaman. Jhâ' sakènga bâdâ lala' nalempek. Dhuli akèdhep otomatis lala' ta' maso'. Mangkana bulu kèjhâ' rè jhâ' bâtambâi ma' lè ta' berrâ' sakè' bâbâ. Nyakopa. Tambâi dâ' iyâ rè. Marè ètambâi dâ' iyâ pas sepèdaan nyetir dhibi'. Èberberrangè tengnga jhâlân lebur dâ' iyâ rè. Allah. Yâ mon amantanan yâ pasang kan èfoto wâ jâ yâ. Mon amantanan jâ pasang rèng èfoto malè hasèlla ghântheng. Kèng mon karo entar ka pasar jhâ' angghuy. Kaulâ mon ro' pasar nemmo rèng binè' ngangghuy dâ' iyâ jâ. Pana kèdhep kaulâ enga' ka limusin. Cermet. Nah. Èngghi, biyasana èbukka'aghi. Teng asep. Kaulâ biyasana lo' mokka' dhibi' èbukka'aghi, Bu. Salat. Iyâ, Lè'. Kok biyasana nemmo la abukka' engko' iyâ, Lè'. Tisu. Sala èberri'i tengal è attassa pas èberri'i alès duwâ', ghi. Napa faèdana alès? Mon ngabâs ma' lè ta' solap. Ini pengaman, dhâng-dhâng tengal ma' lè ta' solap. Mangkana ghulâ ngabâlâ alès sampèyan jhâ' kor-cokor. Arèya bânnè untuk maraddhin, rè faèdana mon nèngalè ma' lè ta' solap. Lha mangkèn ka pas ècokor ma' ècokor, yu, lèman cèrèt. Bâdâ sè jhumbâji'ân polè, ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas èyallè pa ka attassa. Ngallè pondasi, ta' cocok ding Pangèran. Pas èpacelleng bân po'lot cella'. Ghi' acara dâ' iyâ teppa' èpello pas aghili, aghili ka dâ' iyâ. Nyarèyaghi cakar ayam pas cor arè sajâ, yu. Ma' lè ta' ngallè polè, ma' lè ta' aèlang. Jhâ' kor-cokor, rè bânnè karo untuk maraddhin, tapè ma' lè ta' solap. Orèng nèka mon tadâ' alèssa mon nèngalè solap, tegghu' emba sè la omor 90, kan korpas alèssa jughâ. Polana emba alèssa korpas mon nèngalè solap, mangkana emba mon nèngalè ètambâi alèssa. Anan sapa, yâ? Oh, Allah. Arapa ma' ètambâi? Solap polana alèssa tadâ'. Alèssa sè bâdâ pas ècokor, pas arèya sè ètambâi bânnya'. Cè' cermet engko' kakè, ghi. Lha iyâ, rè, ka ta' penting bhender, sè penting penampilan, mon. Tegghu mon bâdâ masjid pèngghir jhâlân, pas bâdâ rèng lakè binè lèbât, pas ngamponga bhâjâng. Tegghu, sè lakè marè bhâjâng kalowar. Sè binè cekka' è dâlem. Aro bânnè ngajhi rowa. È lem masjid sadhâjâ. Arè mon la marè lipen tebbel, pas neng dâ' iyâ. Tako' ngallè lipen aja. Sè lakè' makè akandhâ nyambit lo' akebbi'. Lèbât è dimma, Lè'? Ibadah 70 taon, èporo binè' matè ngal duwâ' nèka lo' cokop, hadirin. Andaikan sampèyan ibadah 70 taon, ibadah 70 taon èghâbâyâ poropan ka Allah, Allah sè aparèng nè'mat tèngal duwâ' ka ghulâ bân sampèyan. Ibadah 70 taon ta' cokop. Ta' cokop èghâbây poropan nè'mat tèngal. Adâ' remma nè'mat sè laèn. Èparèngè otek bisa mèkkèr, èparèngè èlong bisa anyabâ, èparèngè ghighi bisa ngaèl, èparèngè lè'èr bisa atolè. Lè'èr nèka ta' èsaghâr-sènnya ghu ta' nè'mat. Manossa nèka, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Bentuknya paling sempurna. Allah nèka ghâbây makhluk bâdâ sè lè'èrra lanjhâng sampè' 4 meter, 5 meter. Jerapah. Itu 5 meter. Bayangkan mon pas manossa bi' Allah lè'èrra jâgâ 4 meter. Mon pas naè' mobil ka pètto cèthagghâ bâdâ lowar kabbhi dâ' iyâ. Allah ghâbây makhluk ta' èberri'i lè'èr. Sèra, kata'. Kata' jâ dâ' lè'èrra. Mangkana mon bâdâ kata' lèbât bi' empèyan èsapa pas lo' atolè, bânnè sombong jâ. Iyâ, bhâi dâ' ghellâ' mon èbâli. Coba mon sapa dâ' lè'èrra dâ' iyâ. Mon iyâ dâ' ma' ayu. Entar. Makanya, sungguh beruntung Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui lisan Rasulnya menyatakan, kita tidak akan masuk surga dengan amal, tapi masuk surga kalabân rahmat. Mon kalabân amal maso' sowarghâ, hadirin, dhân kaulâ yakin sadhâjâ ta' kèra bisa maso' sowarghâ kaulâ bân sampèyan. Sè ngoca' ibadah sè kemma sè èghibâ'â maso' sowarghâ. Torè, ibadah sè kemma. Dulu ada ulama. Ulama nèka solat. Ketika bhâjâng, è adâ'na pas ètabrak, èlèbâdhi bi' kois. Onèng kois, sampèyan? Tao, nèng? Ya, kois, kois. Yang kois Laila, Laila Majnun itu loh, kois. Nggak tahu? Oh, tao, nèng? Oh, ya, padâ. Saya juga nggak tahu. Tapi kois itu mendunia. Sampai syair-syairnya banyak dimuat dalam kitab Syarah Ibnu Aqil. Namanya kitab Qadil Qudot. Banyak syair kois nèka. Sampai lagu-lagu ghi, banyak yang lagu-lagu menceritakan tentang kois. Ternyata cinta tak selamanya berakhir dengan senyum bahagia. Ada lagi. Laila pergi dan diasingkan oleh ayahnya, tak diizinkan karena kois orang miskin, bukan hartawan. Toman mèreng lagu nèka. Iki buru jâ. Terros. Lagu terros. Kois nèka sakèng dhâri ghilâna ka Laila. Kois nèka sampè' mon lèbât è adâ'na romana Laila, paghâr nèka sè nappel. Kois nèka sakèng lebur ka Laila, Laila ta' èbâghi polana Kois nèka rèng malarat. Sakèng dhâri lebur sampè' èkaghilâ'â. Harun Ar-Rasyid itu sampè' getton, enga' apa sè nyama Laila jâ? Kois mè' ta' ghilâ. Oleh Harun Ar-Rasyid dipanggil Laila itu. Setelah dipanggil, ternyata Laila itu orang Badui. Apa Badui itu? Orèng gunong, rèng pelosok. Sala pandhâ', celleng, bâ'-jubâ', sokona reggâsân. Harun Ar-Rasyid getton, "Ya Laila, nanga' rèya sè èkaghilâ Kois." Lailana molè, Kois dipanggil sama Harun Ar-Rasyid. "Kois, kakè jhâ' èkabâlâ'â ka engko' jhâ' Lailana kakè nga' juwa. Engko' bisa aghântè'è 1000 Laila sè lebbi raddhin dhâri Lailana kakè." Apa sè èjâwâbbhâghi bi' Kois? "Mohon maaf, Paduka Raja. Andaikan Paduka Raja melihat Laila menggunakan mata saya, maka Paduka Raja tidak akan pernah menemukan satu pun kekurangan pada diri Laila." Dhiyâ sè ca'èpon rèng Jember nèka, bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Eh, ma' tao rassana kakè. Alhamdulillah, marè tao rassa, yâ. Mon jhâ' ghulâ lo' toman ngakan taèna kocèng ghulâ. Lagi buru ma' tao rassana. Jadi, yâ, sè tokang. Allah. Ada orang sholat, ada ulama sholat. Ketika sholat ulama nèka, pas Kois lèbât è adâ'na orèng abhâjâng nèka, nerabâs orèng sè abhâjâng. Kois nèka nabâng Laila. Ada ulama sholat, sama Kois èterabâs è adâ'na. Kois nèka kèng nabâng Laila, hadirin. Ulama nèka salastarèna abhâjâng ghâjâ' duka. Kakè ghilâ Kois, ta' bârâs ghi. Ma' ghilâ ghi. Engko' jâ abhâjâng ghi' buru. Kakè sala ta' abhâjâng, sala kakè nabâng rèng binè'. Engko' sè abhâjâng èlèbâdhi è adâ'na. Ghilâ kakè ghi. Nang-tennang jâwâbbhâ Kois, sè ghilâ sampèyan ghi, ayo. Engko' sè ghilâ. Sampèyan nèka abhâjâng ngadhep Allah ghi. Iyâ. Masa' sampèyan abhâjâng ngadhep ka Allah ghi' bisa ngatèla' ghulâ sè nabâng paraban? Ghulâ sè nabâng paraban bâ' ta' ngatèla' jâ' bâdâ sampèyan abhâjâng. Ayo. Embali ka abhâjâng ngadhep Allah. Masa' ngadhep ka Allah ghi' ngatèla' ghulâ sè nabâng paraban? Ghulâ sè nabâng paraban bhâinan ta' ngatèla' jhâ' bâdâ empèyan abhâjâng. Kamma khoso' sè ngadhep ka Allah bân sè ngadhep paraban? Iyâ. Mayu, wah, bhâjâng ngajhi ghi' bâ' salamet. Beruntunglah kita tidak masuk surga dengan amal, tapi masuk surga dengan rahmat. Apa rahmat itu? Rahmat itu kasih sayang. Min rahimah, rahimah itu sayang. Rahmatun, rahmatullah, kasih sayang Allah. Kita tidak masuk surga dengan amal kita, tapi masuk surga dengan rahmat, dengan kasih sayang Allah, kalabân kaaddhâsanna Allah. Orèng Mangli pas atanya, "Ya, mon maso' sowarghâ kalabân rahmat, bânnè kalabân ibadah, ya ambu sè abhâjâng marèna kana." Bâkal èngghi. Mon maso' sowarghâ kalabân rahmat, bânnè kalabân ibadah, napa faèdana abhâjâng? Napa faèdana apasa? Napa ghunana ngajhi? Ya, ta' osa abhâjâng, ta' osa ngajhi, ta' osa apasa. Karna empèyan bânnè nèka sè maso' sowarghâ. Sè maso' sowarghâ nèka rahmatta Ghustè. Hadirin, kalau ada yang tanya seperti itu, apa faèdana ibadah mè' kodhu abhâjâng, mon bhâjâng ta' bisa maso' sowarghâ? Perhatikan, memang orang itu tidak ada yang masuk surga dengan ibadah. Karena kalau ibadah yang mau dijadikan karcis masuk surga, ibadah ghulâ bân sampèyan ta' kèra cokop èghibâ mellè sowarghâ. Mè' ibadah ghulâ bân sampèyan èghibâ mellè sowarghâ. Ibadah ghulâ bân sampèyan èghibâ porop tèngal duwâ' saos ta' cokop dâ' ka Allah. Napa-napa polè èghibâ karcis maso' sowarghâ. Terros, napa faèdana abhâjâng mon sowarghâ ternyata bânnè kalabân bhâjâng? Untuk napa apasa mon sowarghâ ternyata ta' maso' kalabân apasa? Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Rahmatnya Allah itu dekat diberikan kepada orang-orang yang muhsin. Lakar bânnè maso' sowarghâ kalabân bhâjângnga, lakar maso' sowarghâ kalabân rahmat. Kèng rahmat Allah nèka èbâghi ka orèng muhsin. Sèra muhsin nèka? Orèng sè aro'-toro' oca', èro abhâjâng, bhâjâng, èro apasa, apasa, èsoro ngajhi, ngajhi, soro jhâuwi maksiat, èjhâuwin, soro to'at, to'at. Orèng sè aro'-toro' oca' padâ bân nèka nèbhurân èberri' rahmatta Allah. Rahmatta Allah nèka sè bhâkal mamaso' sowarghâ, hadirin. Jelas? Jelas? Dhâddhi bhâjângan nèka sebagai bentuk pengabdian, nyembhâna kaulâ ka Allah, ma'lè kaulâ bân ajunan maso' orèng-orèng sè èridhoi Allah, muhsin. Kalau sudah muhsin, Allah bhâkal èparèngè rahmat. Mangkana kaulâ bân sampèyan abhâjâng nèka, sè penting sesuai kalabân fikih. Ètarèma ta' ètarèma, kasokanna Allah, ta' osa rus-urusan. Ma'lè sampèyan nèka ta' andi' panyakèt was-was, kan bâdâ bhâjâng, marghâna terlalu tako' ta' ètarèma. Allah. Bâdâ, kan? Usolli. Usolli fardhu dhuhri. Niyat kaulâ bhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. Allah. Sapa ngoca' aduh, jâ? Lebur kamu nyeneng kok, jâ. Aduh, jâ. Coba duka lele. Aduh, aduh. Boleh, boleh. Aduh. Aku mulia kok. Dhâddhi, sampèyan la bhâjâng, pon sè penting napa cocok kalabân fikih, ètarèma ta' ètarèma kasokanna Ghustè. Allah, Allah, Allah Akbar. Ca'na sètan, tasabut, asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Allah. Allahu Akbar. Ca'na sètan, tasabut, asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Usolli. Allah. Allah. Allahu Akbar. Allah. Adzan, ya. Dunia takbir nyaman lagi. Kan bâdâ kan rèng bhâjâng sanèka kan? Makanya kata ulama, "Al-ihtiyat tarkul ihtiyat lil waswasah." Mon was-was ta' osa tè-ngatè, biyan. Biyan ta' osa mèkkèr, tapè ta' sah. Mon èbâli'i polè sah. Ghu tao jhâ' apa jangan la sah ta' sah. Sè penting la noro' fikih, pacocok bân fikih. Sampèyan ètarèma ta' ètarèma, kasokan Allah marèna ghi. Sè penting la bhâjâng, bi' Allah soro bhâjâng, bhâjâng. Pacocok aturna bân fikih. Nutup aurat, nutup aurat. Soro tuma'ninah, tuma'ninah. Baca Fatihah, papasè, papasè. Ètarèma ta' ètarèma, kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro', sè penting Allah. "Kunna nahkumu bidz-dzawahir, wallahu yatawallas sarair." Sè penting sampèyan secara zahir, secara fikih ampon samporna cocok. Secara batin ètarèma ta' ètarèma, kasokanna Allah. Ngghi? Nah, tao sampèyan ta' osa pabuli. Allah. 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 Enga' rèng matè, yâ. Allah. Allah. Nah, enga' motor macet. Bâ, dhâri ngacerama, sè acerama iku bâlâ enga' motor macet. Sè ngoca' ngodâ tabin juga. Apa itu, apa itu, pot-pot itu? Ta' osa, nèka mon ètorot. Empèyan nèka dhâggi' was-was kabbhi. Pawudu' yâ dâ' iyâ, empèyan. Satengnga jam, coba nèka kèng tara wudu, kèng cantèng koraghi ka aèng. Nawai. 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 Nawaitu shauma ghadin an. Bukan tar ka Ramadan ya, tuh, wudu. Ya, ta' osa, yu. Sabiyasa bhâi. Nah, ta' osa, ya. Bismillah, takbir. Allahu Akbar. Mon sètan nga' sè ngako tasabih, jawab, "Tasabihina matan iki tasabih." Jhâ' bân colo', batal bân jhâng bhâjângan bân colo'. La bân penatian, ta' osa takbir polè, la mangkat. Allahu Akbar. La torot tasa', apa jangan la. Mangkat ta' osa wet-ruwet. Lha, nèka dhâbuna ulama, tarkul ihtiyat, ta' osa ati-ati mon was-was. Empèyan nèka sanèka, marè aodu, enga' sè batal aodu polè. Marè abâcco soko nga' sè èlettè'è èbâccoè polè. Akemmè akèla sampèyan. Marè èkèlaè nga' sè metto èkèlaè polè. Enga' sè metto èkèlaè, capo' sèkèng mon dâ' iyâ rèya. Iyâ, kecuali kèng paddhâng, Pak. Malto dâ' iyâ kemmè polè, Pak. Engko' kèng ahassa bi khurujil kemmè. Bi khurujil bauli, mon kèro kèng arassa enga' sè kalowar, mon ta' kèng paddhâng bhâi katèla' la jân. Empèyan ghu-lagghu katomanen, Pak. La iyâ polè. Pak tegghâ klès nama ini. Lebur, mana deket-deket lagi mengeneng dia. Paham, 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 Ki? Mangkè sambi aghâjâ', kènga' sè bâdâ eppa' rè. Ki, entar dhâddhiyâ èlmo. Dhâddhi empèyan kalèman dhâggi' bânnè karo apa, kana'? Lebur. Pengajian ollè lebur. Pon, kènga', kènga' sè bâdâ eppa', dhâddhi lan-jhâlân salamet. Dhâddhi lan-jhâlân pècra. Hah? Polè, Ma. Empèyan makè mènta'a pokol 8, ghulâ siap. Karna jam ghulâ kennèng potèr. Mènta sampè' kol 9, empèyan. Ayo. Sè pentèng kor jhâ' bâdâ sè adzan Isya. Mon kor kèng kol 8. Ayo. Makè kol 10, mampa ghâncang nang di empo terus jam di. Pèpè Kalompang nèka asalla laguna untuk Nabi Muhammad. Ngghi? Kèng èobâ, itu dulu lagu tahun 90-an. Lagu itu dipopulerkan oleh Arafiq. Makanya kata Guru Udin Samarinda, itu lagu untuk Nabi Muhammad. Karena lagunya, "Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang, dialah milikku, tempat berkasih sayang milikku seorang." Ta' nèka lagu asalla. Bibirnya yang merah, senyumnya menawan itu siapa? Itu Rasulullah. Rambutnya yang panjang, ikal bergelombang itu rambut siapa? Itu Rasulullah. Rasulullah itu rambutnya panjang sebahu. Nabi Muhammad kan lanjhâng obung, kan kanto nèka lanjhâng. Ta' loros, ta' plèkker. Tapè lè'-palè' katopa' bergelombang, itu rambut Rasulullah. Lalu beliau pakai surban berwarna hijau. Imamah namanya. Kalau yang pakai itu rida namanya. Imamah Rasul warnanya biru. Jelas? Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Siapa yang berbudi bahasa itu? Ghustè Nabi Muhammad. Makanya kata Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin." Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Makanya kata ulama, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ain." Tidak ada mata yang melihat ketampanannya, kebaikannya, kebagusannya sama dengan Rasulullah. Tidak ada duanya. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Coba mangkèn. Pepe-pepe kalompang, bibir cerruk saloni. Mon bâdâ janda pirang, kaulâ abinèya polè. Èsyuting pana lagu. Oh, bâji' aku. Mon karo maburu ayat bân hadis ku naè' kèrèna ka pana lagu. Manglo ko' YouTube videonya bânnya' ollèna nyanyi kabbhi ko'. Dhâddhi bâghellâ' masalah rahmat, masalah sholat, jhâ' tadâ' maso'. Jhâ' ghulâ mokka', mè' pa' lagu kabbhi dhi ghulâ, pas dhâddhi bârâmpa album. Bukan alis berputih. Ongghâ polè HP-na. Bukan bibir bergincu yang kudambakan, gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu akan Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Kita tak beres cuman saya ceramah dia. Wah, dereng ceramah saya identik lagu nerima. Allah, belas dulu, Kak. Makanya apalagi hadis tak ada, Pak, hadis itu. Dhâddhi, mon sè ceramah kiyaè, mon sè ceramah Habib, orèng jhâ' molè, "Ghellâ' ca'na Habib rowa kana' Allah jhâ' sè nèka." Mon ghulâ sè ceramah molèna, areng-bhâreng. Pepe kalem. Allah, dek. Hah? Napa? Molaè malem sè adântè'. Adântè' ghulâ. Molaè malem. Sè nyoro adântè' sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè partama, ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ, bânnè ngandhâllaghi amal, tapè ngandhâllaghi rahmat Allah. Hadirin, mon ngangghuy amal belum tentu ghulâ bân sampèyan salamet. Nomer sèttong, amalla belum tentu ètarèma. Makè ètarèma amalla, mè' èghibâyâ maso' sowarghâ. Jhâ' èghibâi poropan nè'mat Allah bâ' ta' cokop nè'mat amal ghulâ bân sampèyan. Jelas? Mè' maso' sowarghâ kalabân amal. Amal ghulâ bân sampèyan belum tentu ètarèma. Mertung, Lè', belum tentu ètarèma. Nomer dua, makè amal sampèyan ètarèma. Amalla sampèyan èghibâi poropna nè'mat Allah sè èbâghi mangkèn belum tentu cokop. Ta' cokop. Padâ rèma sè èghibâi maso' sowarghâ. Kèng mon maso' sowarghâ kalabân rahmat, jhâ' kobâtèr, kabbhi bhâkal ollè rahmat Allah. Amin. Amin. Allah aghibâi rahmat nèka satos jumlana, Ka'. Allah aghibâi rahmat nèka bârâmpa? Satos. Satos nèka bi' Allah èkala' sèttong, èsabâ' è dhunnya. Rahmat nèka nèser artèna. Allah aghibâi nèser nèka bârâmpa? Satos. Allah aghibâi nèser nèka satos. Dâri 100 nèser nèka èkala' sèttong nèser èsabâ' è dhunnya nèka. Sèttong nèser nèka èkambhuli mangkèn, Ka'. Sampè' kocèng nèser ka ana'na, ajâm nèser ka pètè'na, lakè nèser ka binè, eppa' nèser ka ana', tatangghâ nèser ka tatangghâ. Nèser sèttong nèka èkambhuli mangkèn. Padahal sèttong èkambhuli. Tapè sampèyan cè' nèserra ka ana'na, kan, ghi? Padahal nèser sèttong èkambhuli. Sampèyan cè' nèserra ka lakèna, ta' ghi? Sampèyan nèser ka rèng towa, ghi? Kocèng nèser, pètè' nèser, ajâm nèser. Hadirin, nèser sèttong sè èkambhuli, Ka'. Padahal meskipun gara-gara sèttong èkambhuli, ghulâ bân sampèyan ka ana' ghâjâ' bân nèser, ta' ghi? Adâ' kanèserran sè lebbi rajâ ètèmbhâng kanèserranna rèng towa ka ana', bhender? Bhender? Kholil Yasin toman ètanya'aghi, "Kak Kholil, kamma nèser sampèyan ka binèna bân ka ana'?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Nèserran ka ana'." Mon sèyang. Mon malem ghulâ tèdung. Nèka ta' enga'. Iyâ wis, ta' osa jhâ' ghulâ tanya ka lakèna, sampèyan ghulâ tanya ka lakèna. Tanya ka lakèna. "Pak, nèser ta' nèser ka ana' sampèyan?" Nèser. Sampèyan andi' ana' omor 2 taon. Ana' sampèyan sè omor 2 taon, pas sakè'. Jhâ' bisa èghântè, sakè' èghântè, kan? Jhâ' bisa èporop, èporop, kan? Dina congkor kakè bârâs engko' sè sakè' alo' papa, ènggi, kan? Arapa? Mon ana' omor 2 taon sakè' mè' èporop, mè' èghântèya. Karna mon ana' sè omor 2 taon sè sakè', makè embung ta' nèng li-ghuli. Tambu sakalè, lo padâ julid. Lesso. Dâri marè. Bhender, bhender. Mon ana' sè omor 2 taon sakè', makè rèya ta' nèng li-ghuli, bân tambu sakalè, pan èjulid, Pak. Pegghel. Dâ' iyâ. Kèng mon èporop, ana' sehat mon karo empèyan sè sakè', èbândhi bodrek kan bârâs, kan? Ana' ngèdhâ kan bisa ngallè empèyan. Kenapa gini? Hah? Enga'. Sapa andi' lakè rèya? Langsung enga', enga' ka apa sampèyan? Oh, enga' ka ana'. Oh, nèser ka ana' kèya, ya, padâ nèser ka ana'. Mon ka bungana. Tuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèser nèka sèttong è dhunnya èkambhuli'i nèserra manossa sanga' nèka. 99 karèna nèser nèka èangghuy Allah è akhèrat budiyân. Sehingga panganèserra Allah dâ' kaulâ ajunan è akhèrat 99 èkadhibi'i, hadirin. Maso' akal. Mon Allah ngangghuy rahmat 99 sampèyan pahèbâk ta' ka naraka. Sè pentèng sampèyan nèka termasuk orèng sè muhsin. Orèng sè ro'-toro' oca', soro abhâjâng apa? Soro ibadah, iba. Soro jhâ' lako maksiat, ambu lako maksi. Jhâ' kobâtèr, ajunan bhâkal salamet kabbhi budiyân. Ajunan bhâkal bhâjjhrâ kabbhi budiyân. Mandhâr along-polonga sowarghâ. Mandhâr ta' nyèddhinga naraka. Mandhâr maso'a sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ. Mandhâr dhuli matè. Bocah terro maso'a sowarghâ. Mandhâr lanjhâng omor sè barokah, ghi. Sè bilâ saos matè mandhâr maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Pon, sèttong, sajjhâm lèttong. Iki kari sajjhâm aghi' dah. Korang abit. Sapa sè ngoca' korang abit, ya? Terro sè abit. Mayu. Iyâ, ceramana rèya. Waduh. Pon, mertong kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ gara-gara rahmat, ngghi. Maka jhâ' kobâtèr, hadirin. Sampèyan husnudzon ka Allah, kaulâ bân ajunan bhâkal ollè rahmat Allah. Tapè bi' Allah èdhâbuwâghi Al-Qur'an, "Wad'uhu khaufan wa tama'a." Bânnè karo kèng toma', bânnè karo kèng ngarep rahmat, tapè kodhu bâdâ khauf, kodhu bâdâ patahakko' ka Allah. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan jhâ' kobâtèr, pagghun maso' sowarghâ jhâ' rahmatta Allah. Kèng coma jhâ' ghâbây pangghâmpangan bânnè, Pa'. Kalako kabbhi kana', jhâ' rahmatta Allah 99 ta' kèra ta' salamet. Mon kènè' ghâbây pangghâmpangan sanèka, kongang ghulâ bân ajunan bingkèngan dhâddhi orèng sè calaka, hadirin. Mangkana è pokon duwâ' nèka pokon rampè, bainal khauf war raja, tako' ka bhendhuna Allah, war raja, bân ngarep rahmatta Allah. Duwâ' nèka ghândhèng. Jhâ' terlalu tako' ongghu. Karna mon sampèyan terlalu tako', sampèyan su'udzon ka Allah. Duh, ko' dhâggi' pas calaka. Duh, ko' dhâggi' pas èsèksa. Berarti sampèyan coma ngangghuy su'udzon. Allah nèka tokang nyèksa, Allah nèka tokang ngadhâb. Bhunten, ngangghuy raja, rahmat Allah 99. Ta' mungkin rahmat Allah 99 ghi' adhâddhiyâghinah ghulâ bân ajunan maso' naraka. Allah bellas sè èkadhibi' 99. Allah nèka Rahim, Allah nèka Rahman, Allah nèka Karim, Allah nèka Latif. Sehingga sadhâjâ sèpat-sèpat Allah ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Antum. Nomor dua, terakhir. Oh, ya wis. Nomor dua, bânnè terakhir. Salah polè. Ngoca' terakhir salah, ngoca' bânnè terakhir salah. Nomor dua, kaulâ bân ajunan salamet dhâri naraka. Nèka akantèng dâ' ka syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, maso' sowarghâ akantèng ka rahmat, nyèmpang dhâri naraka nèka akantèng dâ' ka syafaat. Kaulâ bân sampèyan mon ta' ngandhâllaghi syafaat, tolos potthon, yu. Potthon, Ka'. Jhâ' kaulâ bân sampèyan dhusa ta' bu-ambu sakalè saarè. Ngghi. Nabi Muhammad itu dalam sehari semalam baca istighfar tidak kurang 100 kali. Kama yusyiru ilaihi istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam fil yaumi wal laila mi'ata marrah. Ini kata Imam Ibnu Hajar fi Durril Mandud. Nabi Muhammad saarè samalem maca istighfar ta' korang dhâri 100. Padahal Nabi Muhammad nèka maksum. Nabi Muhammad maksum, ta' toman sala sama sakalè. Nabi Muhammad maksum, ta' toman dhusa sama sakalè. Kèng Nabi Muhammad saarè samalem maca istighfar ta' korang dhâri 100. Persis rèng Mangli rèya. Dhusana ta' korang dhâri 100. Alhamdulillah, ta' ca-maca sakalè. Mangkana. Kaulâ bân sampèyan bânnya' dhusa, bânnya' sala. Nang tennang, ta' aromas. Èsoro jhâ' maso' naraka. Hadirin, haram mon ta' kèng akantèng dâ' ka syafaat Nabi Muhammad, kaulâ bân sampèyan potthon kabbhi budiyân. Mè' ta' potthona, Ka', jhâ' kaulâ bân sampèyan matè nèka. Nomer sèttong, manossa nèka bân arè lakona dhusa, ngghi? Ngghi, kan? Kaulâ bân sampèyan nèka dhusa kabbhi sè èkalako. Molaè jhâghâna tèdung sampè' tèdung polè dhusa. Tor kadhâng tèdung ghi' alako dhusa kaulâ bân sampèyan. Dhusa ta' bu-ambu kaulâ bân sampèyan. Sementara kaulâ bân sampèyan nèka mènta sapora ka Allah nèka rang-ngarang, hadirin. Matè kaulâ bân sampèyan ta' ètemmo. Jhâ' sakènga matè ètemmo, Ka', kan nyaman. Matè korang 30 taon. Nyaman, saghâmè' taon maksiat, 5 taon atobhât. Kan ta' ètemmo matè nèka. Ta' nèka sè bahaya. Matè nèka lo' ètemmo. Polana ghi' ngodâ, cang sapa kodhu towa matè. Polana sehat, cang sapa kodhu sakè' ghâllu. Kholil Yasin sehat, sowarana santa'. Di Madhurâ ghi' dâpa' ka Mangli apidato, sehat, sowarana santa'. Molaè dhâri Jember dâpa' ka Madhurâ, ro-moro ta' lem matè. Dâ' rèya masih cocok ro-moro matè mendadak dâ' iyâ. Kan tok-tok cèthak aja di kok sakalè. Itu pakarè ngapa, Nak, rè, Ka'? Engko' yonjhâng-yonjhâng pas èpatè'na. Aramè ta' cekkel tèmona toron di mobil ghellâ'. Ngakopa. Jhâ' kabin ngara. Hat sehat. Molaè ka Madhurâ, ro-moro ta' lem. Ta' lem matè, bâsa nèngghu è bâbâ. Padâ, padâ ta' lem. Pokok mayu jhung jhâ' tè-matèyan. Manossa nèka matè lo' ètemmo, hadirin. Mangkana mon èkoca' matè ta' ngèbâ dhusa secara akal, ta' maso' akal, hadirin. Mon ngèbâ hokom akal, ta' maso' akal. Mon ngèbâ dhusa matè, cang sapa sè ta' ècabbhurâ ka naraka mon ngèbâ dhusa kaulâ bân sampèyan? Tèngghâl makè la kaulâ bân sampèyan matè lo' ètemmo, kemungkinan besar ngèbâ dhusa. Rè-narè kaulâ bân sampèyan lako dhusa. Kèng mon akantèng ka Nabi Muhammad, budiyân Nabi Muhammad nèka nolongè ketika tidak ada yang bisa menolong. Nabi Adam nggak bisa menolong. Ketika Nabi Nuh tak bisa nolong. Ketika Nabi Musa tak bisa nolong. Nabi Muhammad sè jâgâ. "Ana lahal yaum, ana lahal yaum, ana laha." Sèngko' sè nolonga, sèngko' sè nolonga. Nabi Muhammad ngambâ' kaulâ bân ajunan ada di telaga yang disebut dengan haud. Haud itu telaganya Nabi Muhammad. Ketika manossa arcèng kabbhi è mahsyar, bi' Nabi Muhammad èambâ' è telaga. Sèra orèng sè ngènom talagana Kanjeng Nabi Muhammad nèka ta' toman arjhâng saabiddhâ. Makana ca'èpon Allah, "Inna a'tainakal kautsar." Nabi Muhammad èparèngè telaga, nyamana Talaga Kausar. Talaga Kausar nèka kemudian bhâkal tempat apangghiyâna kaulâ ajunan. Bi' Nabi Muhammad èambâ' sadhâjâ ommaddhâ è talaga nèka. Makana ketika maca shalawat manjheng bâdâ bacaan, "Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, hauduka safil mubarrad, wirduna yauman nusyuri." Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah alaika. Man ra'a wajhaka yas'ad, siapa saja yang memandang wajahmu pasti merasa bahagia. Ya karimal walidain, wahai manusia yang mulia kedua orang tuanya. Hauduka safil mubarrad, telagamu ya Rasulullah, as-safi jernih, al-mubarrad yang sangat dingin. Wirduna yauman nusyur, telaga itulah tempat kami berkumpul. Kami datang menghadapmu nanti di hari kiamat. Mandhâr teppa' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Man ra'a wajhaka yas'ad, sèra sè nèngalè Nabi Muhammad pastè senneng, hadirin. Nabi Muhammad nèka salèrana ta' nobughi. Nabi Muhammad nèka lebbi ghântheng dhâri Nabi Yusuf, tapè Nabi Muhammad nèka ta' nobughi. Nabi Muhammad ta' naker jhâdhi. Mon Nabi Yusuf langsung naker jhâdhi, sampè' orèng sè ngatèla', "Ma hadza basyara, in hadza illa malakun." Arè bânnè manossa, arè malaèkat. Nabi Muhammad nèka enten, lo' naker jhâdhi. Ca'èpon ulama, Nabi Muhammad mon apolong bân rèng jhubâ', ghântengan jeddhi', sè jhubâ' ta' todus apolong bi' Nabi Muhammad. Apolong bân orèng celleng, konèngan jeddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Nabi Muhammad jeddhi'. Apolong bân orèng renjhâng, renjhângan Nabi Muhammad jeddhi'. Sampè' ca'èpon sahabat, "Kadfun Nabi." Nabi Muhammad nèka bâuna lo' toman bâdâ è bâuna sahabat. Abhâreng bân sèra saos orèng renjhâng, pastè Nabi Muhammad bâdâ è attassa. Apolong bân sè renjhângan, Nabi Muhammad ngattasan polè. Apolong bân sè potèyan, potèyan Nabi Muhammad jeddhi'. Apolong bân sè ghântheng, ghânthengan Nabi Muhammad jeddhi'. Apolong bân ghânthengnga luar biasa, ghânthengan Nabi Muhammad jeddhi'. Pokong persis Kholil Yasin itu. Ta' parcajâ. Ghulâ nèka mon apolong bân sè pandhâ', pandhâ'ân ghulâ jeddhi'. Ghulâ nèka mon apolong bân sè celleng, cellengan ghulâ jeddhi'. Apolong bân sè jhubâ', ontong kok marèng dhâggi', ya. Ya, sapadâ iyâ, kakè, Lè'. Allah. Enga' ka lagu lambâ' ghulâ, ka sowara nèka, nè. Katanya oga, emang begitu. Wah, kejam lah. Kala-kala kakè, kok terros-terros, ya, jhâ' ambu. Iyâ, mon sè bâbâ nèko ta' lesso è attas, ya. Ta' luwa. Terros. Aja ta' ènom dâ' iyâ, yu. Terros sapè kok dinna' rè. Ènom lo, kok. Ara bisa dua, cek, eraènga dâ' iyâ, rè. Ènom lo, ya. Nga' rèng wan embi' lambâng rono, ènom aèng larang rebbhâ mudu. Ènom lo. Wis, la marè ngènom. Lanjut. Ya, lanjut ka Madhurâ kok. Sanaos sampèyan ghâjâ' sè bâdâ pa'dhâr bâdâ manfaat lagi. Jhâ' kobâtèr. Bâdâ acara sampèyan molotan torè molotan, bâdâ kompolan bhâghus torè kompolan, ibadah torè kalako, maksiat torè dina'aghi. Jhâ' kobâtèr sampèyan pagghun salamet, Bu, ya. Karna sampèyan sè ètoro'a maso' sowarghâ nèka bânnè amal sè èandellaghi, tapè rahmat Allah. Sampèyan nyèmpang dhâri naraka nèka bânnè pangaporana, tapè kaulâ bân ajunan syafaat. Mangkana kaulâ bân ajunan èpakona du'a, "Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina." Ya Allah, dân kaulâ Dhusa rajâ, tapè pangaporana ajunan lebbi rajâ. "Wa rahmatuka arja indana min a'malina." Bân rahmatta ajunan lebbi èarep ètèmbhâng kalakowan ibâdâ kaulâ. Mandhâr padâ'â dhâddhi lan-jhâlân salamet, ènggi. Sèra saos, sè ro'-noro' acara mangkèn nèka. Sè nyombhâng, sè mèkkèr, sè ngèrèna, sè alako, sè hadir, dhâr padâ'â salamet. Bu, insyaallah salamet. Napa-napa polè kèdhi' ghi' entar polè sampèyan ghi. Kèdhi' entar polè, mangkèn entar polè sampèyan. Jhâ' ta' bu-ambu. Apa? Aniyat. Ta' ènggi. Pas ghi' nyombhâng. Ènggi, kan? Mala nga' mangkèn nèka kaulâ mangkèn pas pidato sampè' polè, ma' sampèyan ta' kèra molè. Sè bujur ngonjur apa sih? Allah. Enjâ' lesso, Bu. Arè kaulâ mon pas sampè' apidato abit, pagghun neng-enneng rèya. Neng dâpa' ka bengkona jongko' èpèsè, colong holil cè' lanjhângnga. Arapa, yu? Billahi ngoronyo kabbhi sè nèngghu ko' tengnga. Jhâ' sèntar kèng penasaran. Alhamdulillah. Lo' penasaran mangkèn. Hah? Lo' penasaran. Makè lo' temmo kèya lo' apa-apa. Itu karo kèng jhubâ' itu butuhan tok sè butuh pengajian lo' kerentar. Hah? Ko' la tao ya. On, demikian sekilas info. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Jhâ' lagi ngampong ka Muslimatan Al Hidayah, apa ta' èbâghi toron, ko'? Abâ ghellâ' nyangko adherrâ engko' dhâddhi. Mènta sampè' saalbum. Abâ jhâ' ngonjhâng pangajiân mellè flash disk bhâi, oke. Allah. Terro aslina. Mè' temmo jhâ' ponakanna Sahrul Khan, tuh. Ngarannya gua nyanyi ya boleh kok. Wah. Enjâ'. Ambek kal-kal kakè jengko. Nyombhâng ta' nyombhâng, orèng èpongsa. Arè ta' nyombhâng sè ngoca' to nèka. Berkat la ghândhuwâ. Sapa sè lo' tao, yu? Potongan. Tapè dhigân, jhâ' rèngan kamampuan ta' dhâ-padâ, ta' ghi. Ya, sè aberri' dhâri ghântèna. Sè lo' nyombhâng ta' osa co-koco. Karena kemampuan ta' dhâ-padâ. Sè aberri' dhâri ghântèna. Sè lo' aberri' ta' osa koca'. Karena sè lo' aberri' belum tentu èman. Bisa saja kèng cerrè'. Jadi, wes, ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Mangli ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian. Asareng, bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nèka nyamana kafaratul majlis. Sampèyan mon tempona toju' areng-sareng, bânnya' kandhâ sè èkoca'aghi, bânnya' kandhâ ta' bhendher, bânnya' kandhâ nè-bânnèyan, bânnya' arasanan akandhâ kajhubâ'ânna orèng, jhâ' kaloppaè. Panjâgâ dhuli tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maka dhusa ketika toju' nèka èsapora kabbhi bi' Allah. Amin. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.